Amin digitoy ngayon tayo suksukimaten kadagiti adda na isurat iti linawon iti Biblia. Kailangan kapsat ngayon tayo awaten ken intayo amwen kadagiti kay papanan na. Kailangan nga iruper tayo iti kalintegan tayo kadagiti nasaya at abanbanag gapu iti wingin tayo panagpamati. Kadagiti kapsat na papateg ngayon tayo alagaden iti tempo naman unuhan na at tempo. Kadigito'y kinunana iti napapateg anay surat iti muna Timoteo 6 iti 12. Makirupak kay tinasaya at apanakidangadang iti amin apamati petpetam iti biag ngagnanayon iso adakawisam ken ipaduyak-yak mo iti nasaya at paningipod no iti sangwanan kadagiti ado anakaimatang. So digiti kapsat tinapapateg ngayon na ibagbagga idi abalikas. Iso nga digiti kapsat gapu iti pamati kailangan nga amon tayo nga naggapu iti Dios digitoy anapateg. Kinunana iti may kadwa Timoteo 4 iti 2. Nga ikaskasabam iti sao umagawa ka iti tempo naman ken saan na a tempo tumugmar ka mangbabalaw ka mamagbaga ka abuyogan iti amin apanaganos ken iti panangisorsoro. So digiti kapsat ti alagaden ngayon tayo aramiden apamaneknek iti tunggal panagpamati. Nga aramiden tayo ti anyaman akabalan tayo akinunana iti may kadwa Timoteo 4 iti 9. Aramiden iti kabalam tapno umay ka kanyak daras. So digiti ti kinunana kakapsat anapapateg ngayon tayo aramiden nga alaen tayo kadagiti napili na urnos ken umiso digita. Iti may kadwa Timoteo 3 iti 16. Isu amin asurat ngayon paltiing iti Dios isumot iti naimbag pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan ken pakaadalan iti kinalinteg. So digiti kapsatin na ibagbaga amin ikitoy anay pukpuk kadagiti nasaya at ngayon tayo aramiden. Kadigiti kapsat napapateg digitoy nga adal nga ibagbagana itunggal intayo panagaramid kadigiti nasaya at abanbanag. Iti kinunana iti may kadwa Timoteo 3 iti 17. Tapno iti tao iti Dios nan anay kumaket masursuruan anaimbag iti so amin nga ramid anasayaat. So dito kapsatin na ibagbaga nga intayo alaen kadagiti paningidawat tayo iti Dios nga gaput sa dilangit. Digitoy iso ngayon nakipapaabot digitoy asasao gapo iti Facebook online Bible study ken iti YouTube adda jay makita tayo jay iti dadduma nga digitoy intayo pakaadalan. Isu digiti kapsatin na sinagsagaba idi yapong Kristo gapu iti ayat na kada tayo ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.